Maluk sira, organizasaun G7 Mais partisipa Geneva Peace Week ne'ebé hala'o iha Jenebra, hahú loron 13 to'o loron 17 fulan Outubru, tinan 2025. Geneva Peace Week ne'e ho nia tema maka Pás iha Asaun, ne'ebé hala'o iha Jenebra, ho nia tema globál sira maka ko'alia kona-ba pás. Tanba ne'e, atu hatene kona-ba partisipasaun G7 Mais iha enkontru nivel altu iha Jenebra, ne'ebé ko'alia kona-ba Geneva Peace Week ne'e, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu-Jerál G7 Mais, Señór Helder da Costa. Loron di'ak ba ita. Kalan di'ak, loron di'ak ba telespetadór sira, liuhusi Timor-Leste, rai-laran, rai-li'ur. Señór Helder, bele esplika uitoan kona-ba objetivu husi partisipasaun Timor-Leste nian iha Geneva Peace Week? Bom, iha Geneva Peace Week ne'e programa ida ke mak halo anuál, i tinan-tinan sira muda ninia tema, mas tinan ida-ne'e sira hili tema hanesan ohin dehan, Paz em Ação, Paz in Action. Ne'e duni G7 Mais sira konvida para mai partisipa hanesan panelista, i nune'e mós fó ita-nia perspetiva kona-ba pás iha país sira ne'ebé iha konflitu, liuliu iha kazu Palestina ho Israel. I tanba ne'e mak ita halo painel ne'e, mas ohin ita iha serimónia de abertura ofisiál ne'ebé loos husi Ministru Negósius Estranjeirus husi Estadu, Negósius Estranjeirus husi Federál, Repúblika Switzerland, Suisa ninian, mak mai loke, no mós Board Peace Building Platform Geneva nian, no mós panelista sira ne'ebé mai ko'alia kona-ba pás liuhusi perspetiva nian. Portantu, eventu ne'e sei hala'o komesa husi ohin, aban to'o sesta-feira, ne'ebé lori polítiku, diplomátiku, no akadémiku, ne'ebé hadi'a hamutuk husi mundu tomak mai ne'e, hodi ko'alia kona-ba rezolusaun de konflitu, pás iha país sira ne'ebé ke agora iha konflitu nia laran, hodi nune'e bele loke mós perspetiva, loke mós mahon ba akadémiku sira hodi halo sira-nia research, diplomátiku sira bele fahe sira-nia esperiénsia, ho mós atividade komunidade, peace builder sira, ema ne'ebé hadomi pás, hodi nune'e bele akompaña. Tanba ne'e maka ohin ita mai hamutuk iha ne'e, hodi partisipa serimónia ida-ne'e, i aban ba oin sira fahe ba sesaun lubuk ida iha plenáriu, sesaun painel, iha mós ezibisoens kona-ba pás, kultura, múzika, buat sira hotu. Ne'e duni Geneva sira konta dehan hanesan serve hanesan plataforma ida ne'ebé sira halo eventu ne'e anuál, i agora daudaun tornou-se muito famoso iha Geneva, sira bolu Geneva Peace Platform, plataforma kona-ba pás Geneva ninian, i Geneva sai hanesan uma-na'in ne'ebé sira organiza, halilu hamutuk practitioners, akadémiku, diplomata, polítiku sira mai hamutuk iha ne'e. Señór Sekretáriu-Jerál, além de pás, karik ko'alia mós kestaun, isu globál seluk, hanesan ekonomia, kultura, ne'ebé daudaun ne'e sai isu importante iha mundu tomak. Ohin, sin, por acaso, ohin iha mensajen ne'ebé fó husi Diretór-Jerál ICRC, International Committee of Red Cross, nia intervensaun kona-ba mensajen da paz, nia hatete katak agora daudaun ema barak mak sofre tanba funu. Nia fó ezemplu hanesan iha Ukraina, nia fó ezemplu hanesan iha Palestina, iha Gaza. Buat sira hotu nesesita, ita de vez em quando, ita iha de'it ita-nia fatin, ita ko'alia kona-ba reziliénsia. Maibé la'ós kona-ba reziliénsia, ema sira-nia korajen, ne'e? Ne'ebé bele enfrenta sofrimentu ne'ebé sira enfrenta loroloron. Tanba ne'e nia ohin bolu fó atensaun dehan katak líder sira mundu labele iha de'it ko'alia kona-ba vontade polítika, mas ko'alia kona-ba korajen polítika. Halo oinsá bele rona desizaun ne'ebé favorese ema ne'ebé sofre, hodi nune'e bele hapara konflitu i bele hamosu pás. Tanba ne'e mak ohin balu halo ona referénsia kona-ba Prezidente Donald Trump, ne'ebé anunsia ona nia peace deal iha Gaza, agora daudaun sira halo reuniaun boot ida iha Ejitu, halibur hamutuk 25 líderes mundiais, famozu, país rejiaun Médiu Oriente, hodi ko'alia kona-ba asuntu ida-ne'e. Portantu, ba ita G7 Mais, ita partisipa mós eventu ne'e hodi destila hodi hola lisoens ne'ebé ke ema sira ne'ebé mai, peritu sira mai fó, hodi nune'e ita mós bele aplika iha ita-nia komunidade, iha ita-nia país, Estadus membrus sira seluk, fahe esperiénsia sira-ne'e hodi sira bele toma em konsiderasaun. Obrigadu. Nada. Ida-ne'e maka entrevista ho Sekretáriu-Jerál G7+, Señór Helder da Costa, ko'alia kona-ba Geneva Peace Week ne'ebé hala'o iha Jenebra. Partisipasaun G7+ iha eventu ida-ne'e tanba hetan konvite husi Fundasaun Prinsípiu ba Dame husi Jenebra nian. Tanba ne'e, husi Jenebra, ha'u Agapito dos Santos hato'o reportajen. Or to resolve them are few and far between. I think we can all and should all agree that if what we have witnessed over the past 2 years in the Gaza Strip tells us anything about to label suffering or the situation in armed conflict, they matter. And it reminds me that there is no virtue or beauty in admiring somebody's resilience. We all have resilience that helps us to cope with and survive the inevitable and inescapable trauma of life.